គាត់ពង្រោខាត់បន្ទាយមានជ័យទៅអូជាបព្វជិនណាសូមក្រាបមកសក្ការៈម្ចាស់គ្រូវិជ្ជរបញ្ញោណាខ្ញុំចាណសូមសួរទៅតងទៅនឹងថាហេតុអីបានជាព្រះពុទ្ធសាសនានៅក្នុងការប្រកាសរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺណាកំណត់ត្រឹមតែ5000ព្រះវស្សាទេខ្ញុំណាសូមមកសក្ការៈកថាគំលីណាណានមស្ការលីលោកម្ចាស់និមន្តមកពីខេត្តបន្ទាយមានជ័យកណាសូមរត់ទៅមុនលំចាក់ក្រឹមសាធុអរគុណណាការកំណត់នេះមិនមែនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអ្នកកំណត់ទេទេវាក្រំតែព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបមុនថាបន្ទាប់ពីព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅរយៈកាល5000ព្រះវស្សានឹងសត្វលោកលែងទទួលយកបានហើយទទួលយកលែងបានហើយតាមពិតពុទ្ធសាសនាអត់មានបាត់ទៅណាទេការកំណត់នឹងគឺកំណត់អ្នកគោរពនឹងតម្ងងគឺកំណត់អ្នកប្រតិបត្តិនឹងតែម្ដងមិនមែនកំណត់អាយុសាសនាទេបើយើងពិនិត្យឲ្យដិតដល់ដូចជាផ្លូវដែលព្រះអង្គត្រួសត្រាយហើយកំណត់ថានៅពេលដែលកន្លងទៅបាន5000ឆ្នាំនឹងផ្លូវនឹងឈប់មានមនុស្សដើរពន្យល់ថាតើផ្លូវនឹងនៅឬក៏ផ្លូវនឹងរត់បាត់ឬក៏ផ្លូវនឹងរលាយបាត់ថាផ្លូវអត់បាត់ទេគឺមនុស្សរស់ផ្លូវនឹងលែងឃើញឬក៏លែងដើរតាមផ្លូវនឹងតែម្ដងនាំគ្នាវង្វេងពេញតែប្រៃអញ្ចឹងទៅផ្លូវនៅតែជាផ្លូវប៉ុន្តែមនុស្សមើលផ្លូវលែងឃើញណាវង្វេងចាក់ផ្លូវផ្លូវនឹងនៅតែជាផ្លូវនឹងអញ្ចឹងរហូតដល់ទៅច្រើនអសង្ខ័យឆ្នាំទៅទៀតទៅបានដល់ការពេលវេលាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសាមិត្រីត្រាស់ដឹងឡើងក៏ព្រះអង្គមកចង្អុលប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងម្ដងទៀតនេះផ្លូវនឹងប្រកាសប្រាប់ឡើងអុចប្រទីបឡើងបង្ហាញនៅនេះផ្លូវនៅណែឈប់វង្វេងក៏នាំគ្នាដើរទៀតដើរនោះក៏មានកំណត់អញ្ចឹងទៀតយូយូយូយូយូយូយូយូទៅដើរទៅវាមានចេតមានអ្នកដើរខុសដើរទៅនេះដើរទៅនោះមនុស្សវាចេះដើរតាមគ្នាមនុស្សយើងនឹងផ្លូវផ្លូវផ្លូវផ្លូវផ្លូវហើយដល់ដំបងឡើយវាដើរតាមផ្លូវនឹងច្រើនវាចេះត្រង់ដល់ពេលយូយូវាសង្ស័យហេទៅនេះទេហេទៅនោះទេវានាំគ្នាបែកទៅនេះបែកទៅនោះអញ្ចឹងមកចេះបែកនិកាយនេះនិកាយនោះទៅសារវាសង្ស័យណែតែអញ្ចឹងទៅបែកទៅនេះបន្តិចបែកទៅនោះបន្តិចបែកទៅនេះបន្តិចបែកទៅនោះបន្តិចយូយូយូយូហួរផ្លូវដើមឡើងឃើញហ្នឹងវាទៅជាស្អីណាណីអញ្ចឹងទៅដូចរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងសូម្បីតែកាន់ផ្លាកថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាប៉ុន្តែវិធីនៃការធ្វើមិនដូចគ្នាការយល់អញ្ចេះទៅយល់អញ្ចោះទៅស្រោចទឹកមុនអាគុំអូមអាមក្តាមដុតទៅយល់ថានឹងពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងទៅគេណាដូចផ្លូវត្រង់ហ្នឹងប៉ុន្តែវាជាបែកបែកបែកបែកបែកហ្នឹងយូយូរាល់ផ្លូវពិតហ្នឹងឡើងឃើញតែមកចឹងហើយបានជាកាលពីដើមឆ្នាំហ្នឹងមានជនជាតិហ្វីលីពីនគាត់មកកន្លែងអាត្មាហ្នឹងគាត់ណែនាំខ្លួនគាត់គាត់ជាគ្រីស្ទៀនប៉ុន្តែយើងនិយាយគ្នាបានហើយគាត់ដើរច្រើនវត្តតែមកដល់ឃើញកន្លែងអាត្មាហ្នឹងអត់ឃើញអុជធូបអត់ឃើញស្អីស្អីគេធ្វើស្អីស្អីបន់ស្រន់គេសូម្បីតារោងអ្នកតាអាត្មាមិនអោយធ្វើបងកន្លែងអាត្មាគ្មានទេគ្មានអ្នកតាមកបន់គេទេកន្លែងអាត្មានេះតែចឹងទៅគាត់ផ្លែកគាត់សុំជួយអធិប្បាយព្រោះគាត់ដើរទៅឃើញច្រើនគឺចេះចោះទៅដល់ហើយគាត់សួរលើកសួរហ្មងគាត់ក៏អានទ្រឹស្ដីក្នុងពុទ្ធសាសនាខ្លះដែរហើយក៏តែដូចចំណុចមួយថាអត្តាហេអត្តនោនេថោហ្នឹងពុទ្ធឲ្យទីពឹងខ្លួនឯងប៉ុន្តែហេតុអីបានជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានៅតែបន់ស្រន់ដែរហ្នឹងហើយនៅតែបន់ស្រន់នៅតែវកនៅតែអីដូចតែគេដូចឯងដែរមិនក៏អញ្ចឹងបានមកបង្ហាញមកនាំបង្ហាញឥឡូវលោកមើលមើលកន្លែងអាត្មានេះមានអីសម្រាប់បន់ខ្លះថាអត់មានទេអីគេសួរថែមទៀតចុះមិននៅថ្វាយអង្គមពុទ្ធដែរដាក់ពុទ្ធសម្រាប់ថ្វាយអង្គមធ្វើអីនេះគឺជាការនឹករលឹកគុណព្រះអង្គតែប៉ុណ្ណោះទេអត់មានចង់សុំអីពីព្រះអង្គទេបានលើកឧទាហរណ៍ដូចជាអ្នកធម្មតាគេដាក់រូបថតឪពុកម្ដាយសម្រាប់រលឹកចឹងវាមិនមែនមិនដឹងថានឹងជាกระดาษនឹងជាទឹកសម្រាប់ color ណាប៉ុន្តែកាលណាគេឃើញទៅគេនឹកដល់គ្រាដែលឪពុកគេនៅរស់ម្ដាយគេនៅរស់តែប៉ុណ្ណឹងឯងអត់មានសុំអីបានទេយ៉ាងណាមិញការមានពុទ្ធានុសតិនឹងគឺរលឹកដល់សេចក្តីបរិសុទ្ធ3យ៉ាងទី1គឺបញ្ញាគុណ
bờ bề sa ma sam put mình miên bảy nhà cục quan tế mình ai trả đằng thua đằng bán đấy nên là cứ phiếp oa cha đi ca che đằng là bỏ phẳng nên để ai trả đằng đâu sẽ trả thua đằng bán tí pí cứ nước từ đó sẽ để bỏ đi sót là bỏ phẳng để bỏ sót bỏ phẳng cái lại sọc cục cá bỏ ông trâu liền bằng chinh vì khăn sơn đàn chẳng bộc cô đôi bề sa ma sam put với miên tơ to tận nát đã thay dương mình cua của rô bể với anh miên chung vậy thôi tiền ca giờ bị dốc nâng bị chơi bị dốc với anh miên chung từ trước nay ban chỉ bộc cô cua của rô à với để cua của rô mới tiếc cứ bộ anh miên bật tay cả rồi nè để bộ anh chạy thua nó ngồi dương ở dương mà đạp được chứ nè không cả rồi này bay nè anh xong cua nâng sầm bẹp bộ anh hai nâng ban kinh ngộ các bà miên hạt phò chẳng tự xong thà bọn người từ bị tì bừng luôn ấy mình khó mệt bọn người ta từ khổ cái lãnh khơi ta đột thủ với một chiếc ô chiếc ô mới tốt được xong ấy bị bọn cái đấy với tôi chỉ chăng đó ấy rồi ngay cả tham gia dây bị đường nắng cô mình to cho môi tham gia chả mình đập cái tham gia bây giờ kê tới cái mình mà tham gia từ bây giờ kê bật lưỡi cái nó cái thay dương bị quay mà này ai chồng cũng bạt bập bênh này ấy nè này á vừa bạt tới đốt thu tới chân đanh là chân nó tha lấy nhá rồi mà chân đanh không ai dễ đốt tịnh tua chứ vừa mấy đốt một đo sao mà bạch nó vừa chân đanh vì na rồi chân đanh để chân lụa nó ngay mình chân đanh vì na để mau tập vào hia khôi cho hay vì dân đốt trong đốt thu của ô thu ấy tịnh tua ta nâng lõ với mình để xây đấy vừa tham vừa miền ấy sòn đáy với một cao dân hè lâu miền tự ốp ở miền cương có ốp ở miền ca lo lo chăm bạch phương chẳng ấy tiên nâng chẳng chẳng bàn thà đôi mà thà nâng plâu trâu miền tầy mùi tầy viên miền plâu chở này ê ca dịu nẹ mẹ nè cứ ở đây dịu mẹ ọc gọp đá ông cùng bày bạc cả bần là nẹ đá nó vừa chia tầy nòm khá nẹ bày bày tuân đấy vừa miền mê mục mục ngó bày tuân đấy bày tuân nó bày tuân đấy bày tuân nó dù dù đọc bài khăn bếch mà rồi lâu đâm lên khởi đó tam đặc ca dù bọc lùa này chân tới đọc về nâng của ông thật xoan là mật thà ôi bụt sạch nè ôi ôi nâng ôi mách lâu nâng việc bắt đấy thà lâu ạch bắt đấy tay kịch đào bài đào về một trâu đào về một trâu lâu nâng à lâu nâng nâng ta đài lắm xàm mà tích thẹt xàm mà xăng cặp bạ xàm mà ấy ấy nâng là hốn nó ta đài lắm mình tôi nả bắt đầu mà nâng chết bài đào bài bài kia vậy đã bỏ ông sầm đầy những cái này đưa lớn khinh qua nhà ha shop group cao lăng chuyển đưa vào đây vào đây bên cho nâng ai mà đong lưu bạc cái nơi này mà đong lưu bạc cái nó toàn đằng ấy tăng luôn thôi rồi a một trái tranh bọc bên thấm tập tế cái máy đấy nhẹ được bò tập tế có tranh bọc anh mà vì ấy thả sức tận nòng niệm đào lậu bay đọc bay việc bắt đầm thả bắt đã mà đã mình bắt đấy cứ mình nước việc liệt chạm lậu đầm chẳng nè nâng chẳng ở thế họ đối bật tê để cái vay bàn mà sống tốt chứ thì họ đối chiến nó cô chấm pa cho bờ nẹ ai miền nhất đăng thằng nó cô chấm pa cũng tập tập bạt để cái họ tập bạt bật tê bên miền bạt bật tê na bật tê cái vô nè đây nó thật đại luôn cần thầy chuyên chiến nó với chụp chim một cha tận nắng rồi tận này tận nọ đối Islam rồi mà đầu sọc mai dường chẳng suy tập bật tê bạt tận na thả bật tê vào bạt tê mà nước nó với bạt pi nung á giang nam mình mà còn tì hó đấy là mình rừng vô bay thế đấy và kịch thành vô còn vô đó phần khẩn tha lưu ập bạt put sát na mình che bạt ở che bạt để ở vậy đây chỉ là thua nó cứ sầm đau từ đó đẹp bạt rồi giặt thì thua muối nó vẽ lô có trả thua cũng buồn đẹp bạt rồi giặt thì thua cứ bị trai bị đọt nâng ấy thế bọn sầm đài nấng hay nấng mẹ buôn phò buôn đập tiền mùi miên chế bát ấy sầm mai phổ phụt muốn có miên tập phần nấng sầm mai phổ phụt nấy con chăng từ xe am với tray cái đó có sầm đài rương nấng miên bát từ nà ở miên bát đấy tại à vậy để bát cứ bát sát thi bát panya bát ca vô trừ bát ca đào trừ bát nấng bát chế thế đôi biệt để bệnh xa mà xa mụt xâm đại anh thà mà nếu bị khó tiền lại lâu miền tạ thà cốt cổ bán xâm đại anh bạp hơi thập lâu nâng miền cổ bán chừng ổn bạp thà nút cứ chì lâu hơi lâu cổ miền nịa chừng ổn lâu cổ miền có bánh tá nịa tiền lại mình đã tạm lâu mình mến chì tốt rồi bọc lâu tê
Mà nếu bị khó tặng lại, sát tức miền, tức đo tự chế nó không sát có miền. Nẹ chừng ôl bằng hành thần nó, cứ chỉ sát tức đo tự chế có miền hơi đại. Tại mà nó để nuôi hót, mình cho tự đoan tức ngụt, mình cho tự đoan tức phật. Ôi tự chế luôn. Hơi nâu tự cả đáy, mình mến chỉ tốt rồi bỏ sát tức tế, cứ chỉ tốt rồi bỏ nẹ nó ai. Nên chừng. Chừng vật thua nó đôi chỉ sát tức. Đó là một nước việc lên sổ phâu từ rồi sẵn tức nâng. Sự thật tác bạch sẵn tức rứ có một nước nẹ bạch. Một nước nẹ vùng về. Cứ một nước đã khó phâu. Vùng về phâu. Giang nam mình kẹp chìa có rồi bỏ phía xa mà xảm bút. Còn tự khơi từ đó hãy phòl bất thà. Nếu bê đại cổ rụp rạm bọn bảo vật xa nốt. Lên miền nẹ đã trở hồi. Mạch bằng lên nẹ miền nẹ đã trở thao về vùng về. Chúng ta khả năng căn phá thả năng chứa Phật-sá-sá-sá-sá chân tức vẫn đã mến. Mến, lực tung Phật-sá-sá-sá vẫn đã mến. Nên vì mến, vì được phá năng chứa rô xí nó nâng có mến. Nên là, ồ hả linh mọ, ồ. Chú anh nâng bẹ có hôm thay chứa lô có rư có tha co sang vật năng thay chứa Phật-sá-sá-sá tư tiết. Khả năng tha tức vẫn đã mến, đã tức vẫn đã mến. Nên chẳng. Chân mình mến Phật-sá-sá-sá bạch tế. Cứ bạch nè, dù trấu, bạch nè, đà trấu, đôi phâu nâng chẳng. Phâu nâng tới chơi phâu, bởi nâng mà nó chưa chết bóng bay. Bay tình này, bay tình nó bị thi này, bị thi nó. Mà bị thi nâng sao bị thi bóng bay chá. Bay bị, à vây đập bóng xâm đài nè. Hãy ôm pro sợi, đừng lại ơi.